Azul fell-awen, aql-aɣ ihi nuɣal-d ass-agi i tmsirt tamaynut. Tamsirt-nneɣ n wass-agi d tamsirt ideg ara nelmed amyag akked yisem. Nniɣ-awen-id amyag akked yisem. Amyag, isem. Amyag neqqar-as s taɛrabt lfiɛl, s tefransist le verbe, isem neqqar-as lism, s taɛrabt iban, s tefransist neqqar-as le nom. Donc, ad nezwir deg yisem. Isem d awal i d-yemmalen taɣawsa, i d-yemmalen aɣersiw, i d-yemmalen imɣi, i d-yemmalen amdan. Donc, nniɣ-awen-d isem wagi d awal i d-yemmalen amdan, aɣersiw, taɣawsa, imɣi. D ayagi i d-yemmal wawal di tmaziɣt isem. D ayagi i d-yemmal di tmaziɣt. Donc, nniɣ-awen-d yemmal-d amdan. Amdan, l'exemple nesɛa, ad d-nini, par exemple, argaz, tameṭṭut. Donc, amdan, amedya, ad d-nini argaz, tameṭṭut. Aɣersiw, lmeɛna-s nezmer ad d-nini d aɣersiw, lmeɛna-s lḥayawan, neɣ un animal. Donc, aɣersiw, par exemple, izem, tasedda, taɣaṭ, ar taggara. Ar taggara. Nniɣ-awen-id diɣen yemmal-d taɣawsa. Taɣawsa, lmeɛna-s, nezmer ad d-nini cay d lḥaǧa, taɣawsa cay'un s taɛrabt. Donc, nezmer ad d-nini aqrab, aqrab, imru, adlis, ar taggara. Nniɣ-awen-id yemmal-d imɣi. Imɣi, lmeɛna-s nnabat neɣ les plantes. Nezmer ad d-nini ajeǧǧig, akken diɣen i nezmer ad d-nini ilili, ttejra ilili. Amek i s-neqqar nekkni s teqbaylit, ttejra ilili. Donc, wigini i d awalen i d-yemmalen isem. Donc, nniɣ-awen-id isem d awal i d-yemmalen amdan, aɣersiw, taɣawsa, imɣi. Donc, yemmal-d amdan, amedya, argaz, tameṭṭut, yemmal-d aɣersiw, amedya, izem, tasedda, taɣaṭ. Nenna-d yemmal-d taɣawsa, lmeɛna-s lḥaǧa, cay. Nezmer ad d-nini aqrab, imru, adlis, ar taggara n wawalen i yellan i tɣawsa. Nenna-d diɣen yemmal-d imɣi. Imɣi, nniɣ-awen d nnabat neɣ d les plantes. Nezmer ad d-nini ajeǧǧig, ttejra ilili, ar taggara n yimɣiyen i yellan. Donc, ɣef wayagi, nniɣ-awen d wagi i d isem. Isem-agi ihi yebḍa diɣen ɣef sin yeḥricen. Neqqar-as isem amagnu d yisem amaẓlay. Isem amagnu lmeɛna-s le nom commun, isem amaẓlay lmeɛna-s le nom propre. Donc, ad wen-id-fkeɣ l'exemple, ad wen-id-iniɣ d acu d isem amaẓlay, d acu i d isem amagnu. Donc, nniɣ-awen-id isem yebḍa ɣef sin yiḥricen. Yebḍa ɣef sin yiḥricen. Nniɣ-awen-id yesɛa isem amagnu d yisem amaẓlay. Ila isem amagnu yakk d yisem amaẓlay. Isem amagnu, nniɣ-awen d win umi nessawal s tefransist le nom commun. Isem amaẓlay, c'est le nom propre. Amedya. Isem amagnu yemmal-d amdan, aɣersiw, imɣi. Par exemple, amdan, inisi, tazemmurt, taɣnust. Isem amagnu yemmal-d ayen i d-yemmal yisem en général. Donc, nniɣ-awen-id isem d awal i d-yemmalen amdan, taɣawsa, aɣersiw, imɣi. Ula d isem amagnu yemmal-d la même chose, neɣ nefs ccay, netta akked yisem. Ttma tzemreḍ ad d-tiniḍ d isem. Yemmal-d taɣawsa, amdan, aɣersiw, imɣi. Donc, yemmal-d cay, insan, ḥayawan, nabat. Isem amaẓlay, par contre, c'est un nom propre. Yettwaru toujours, nettaru-t s usekkil ameqqran. Lmeɛna-s toujours yettwaru s la majuscule. Donc, amedya, donc, isem amaẓlay d isem i d-yemmalen isem n umdan neɣ n isem umkan. Isem umdan, par exemple, Mayas, Ɣilas, Bilal, Masinisa, d wigi i d ismawen imaẓlayen. Donc, ma d isem amaẓlay-agi nniɣ-awen-d yemmal-d isem n umdan, yemmal-d diɣen isem umkan. Isem umkan, par exemple, Tizi Uzzu, Fransa, Marikan, Dzayer, ɣer taggara, aṭas n tmura i yellan. Donc, nniɣ-awen-id le nom propre yettmal-d isem n umdan, isem n umdan akked isem umkan. Isem n umdan, nniɣ-awen, هو اسم الإنسان, le nom d'une personne. Amedya, nniɣ-awen-id Yanis, Mayas, Nabil, Kenza, Wasila, Masinisa, ɣer taggara n wasmawen i yellan mačči d yiwen, ad t-id-nebder. Ma d isem umkan, nniɣ-awen-d yemmal-d amkan. Par exemple, Tizi Uzzu, Lezzayer, bien sûr, toujours, toujours, daymen, daymen nettaru-t s usekkil ameqqran. Asekkil ameqqran, lmeɛna-s la majuscule. Ihi, nenna-d isem d awal i d-yemmalen amdan, taɣawsa, aɣersiw, imɣi. Nenna-d isem diɣen yebḍa ɣef sin yeḥricen. Nenna-d iḥricen-agi, yiwen d isem amagnu, wayeḍ d isem amaẓlay. Isem amagnu, nenna-d c'est le nom commun, d isem i d-yemmalen awalen am tɣawsa, amdan, aɣersiw, imɣi. Ma d isem amaẓlay, d awal i d-yemmalen isem umkan, amkan, nniɣ-awen-d Tizi Wezzu, neɣ Lezzayer, neɣ Fransa, aṭas n tmura i yellan. Akken i d-yemmal diɣen ismawen n umdan. Aṭas n wasmawen i yellan n yimdanen, mačči d ayen i d-nebder, fkiɣ-awen-id imedyaten. Donc, nniɣ-awen-id ad nɛiwed ɣer taggara. Isem d awal i d-yemmalen taɣawsa, amdan, aɣersiw, imɣi. Donc, yemmal-d taɣawsa, nniɣ-awen-d lḥaǧa akkagi-nni, cay, par exemple, un stylo, un stylo, neqqar-as s tmaziɣt imru, par exemple, aqrab, adlis, adlis lmeɛna-s le livre, neɣ lkitab. Ma d isem amaẓlay, d awal i d-yemmalen isem umkan, neɣ isem n lɛebd, isem n umdan. Donc, nniɣ-awen-id un exemple, yemmal-d isem umkan, par exemple, Tizi Wezzu, Lezzayer, Fransa, ɣer taggara. Ma d isem n umdan, nniɣ-awen-id yemmal-d isem n lɛebd, amek i s-qqaren s yisem-is, par exemple, Ɣilas, Yanis, Kenza, wigi akk i d ismawen i yellan. Tura ad nɛeddi ad nwali acu mi neqqar amyag. Donc, amyag. Amyag, nniɣ-awen-id d lfiɛl s taɛrabt, le verbe s tefransist. Voilà. Donc, amyag d awal i d-yemmalen tigawt, tigawt neɣ taɣara. Donc, amyag d awal i d-yemmalen tigawt neɣ taɣara. Bon. Donc, tout d'abord, awwalan, amyag. Nenna-d d lfiɛl. Meɛna-s le verbe. Acu d-yemmal? D acu-t umyag-agi déjà? D acu-t? Nenna-d d awal. C'est un mot, kalima. Kalima. Mot. Acu d-yemmal? Yemmal-d tigawt. Tigawt, lmeɛna-s une action. Acu yeḍran? Neɣ acu yellan? Donc, tigawt, c'est une action. Action. Neɣ taɣara. Taɣara-agi-nni, lmeɛna-s un adjectif sous forme d'un verbe. Par exemple, imlul, ibrik. Par exemple, un adjectif. Adjectif s tmaziɣt neqqar-as arbib. Arbib. Wagi l'adjectif s tmaziɣt. Par exemple, d aberkan. d aberkan. Aberkan, c'est un adjectif. Neɣ neqqar-as s tmaziɣt arbib. هو صفة. صفة. صفة neɣ adjectif. Voilà. Donc, d aberkan. D isem. D isem, évidemment. D isem diɣen. Maca, isem-agi, nezmer ad d-nekkes deg-s amyag. Amyag, par exemple, ibrik. Ibrik. Donc, yella d lamer, ibrik. Zeɛma ad tamreḍ yiwen, neɣ ad s-tiniḍ i yiwen, ibrik, uɣal ibrik. Tu vois? Donc, ibrik-nni, neqqar-as d amyag n tɣara. Imlul, imriɣ, imsus, izwiɣ. Wigini imi neqqar imyagen n tɣara. D imyagen i d-yemmalen amek i iga neɣ amek i tga tɣawsa-nni. Donc, yerna, ccɣel, ma s-tenniḍ i yiwen xdem lḥaǧa-nni, fiɛl amr. Tagi d taɣara. Amek ara tt-tɛeqleḍ d amyag n tɣara? Parce que ṣṣifa, ccɣel d ṣṣifa, acu d lfiɛl? Itban ṣṣifa, d acu d ṣṣifa neɣ un adjectif, d yiwen ma t-id-tweṣfeḍ amek i iga. Acu dagi, mačči d awṣaf ara t-id-tweṣfeḍ, par contre, d lamer ara s-tefkeḍ, ad s-tiniḍ xdem lḥaǧa-nni. Par exemple, d aberkan, akken i wen-id-nniɣ dagi, arbib neɣ l'adjectif, par exemple, neṭṭef-d aberkan, nekkes-d deg-s amyag n tɣara. D acu d amyag n tɣara-ines? Ibrik. Par exemple. Donc, nniɣ-awen-id amyag d awal i d-yemmalen tigawt, tigawt, lmeɛna c'est une action, ayen i yeḍran, yemmal-d diɣen taɣara. Taɣara, nniɣ-awen-id, par exemple, nesɛa arbib, arbib lmeɛna ṣṣifa neɣ un adjectif. Donc, d aberkan, aqcic-inna d aberkan, d aberkan-nni d ṣṣifa, d arbib. Ẓriɣ belli ur yesɛi ara lɛalaqa la leçon-agi, meɛna ad wen-t-id-fkeɣ d l'exemple neɣ d amedya akken ad txedmem la différence entre arbib ṣṣifa neɣ amyag n tɣara, axaṭer mačči xilla, xilla n ccbih i yellan gar-asen. Donc, amyag n tɣara, tzemreḍ ad d-tiniḍ yettekk-d i ṣṣifa. Deg urbib i d-nettekkes amyag n tɣara. Akken diɣen deg umyag n tɣara ad tekkseḍ deg-s arbib, ad tekkseḍ deg-s ṣṣifa. Donc, nniɣ-awen-id amyag n tɣara, amedya, ibrik, imlul, imsus, izwiɣ. Donc, d ṣṣifa, meɛna d lfiɛl, fiɛl, fiɛl amr. Mais d ṣṣifa toujours i d-yesskanay. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i yiwen ruḥ, ad d-iniɣ d amyag n tɣara. Ala, ruḥ d amyag normal. Ruḥ d amyag weḥd-s. Parce que ayɣer normal? Yemmal-d tigawt. Acu yexdem lɛebd-nni? Iruḥ. D tinna i d tigawt, d win ami neqqar amyag n tigawt. Iruḥ, ixdem tigawt. Par contre, imyagen i d-yemmalen ṣṣifa, lḥaǧa-nni, ibrik, imsus, imriɣ, izwiɣ, akk annect-agi, wigi nessawal-asen imyagen n tɣara. Ad wen-id-fkeɣ amedya tura. Donc, nesɛa amyag n tigawt, amyag n tɣara. Donc, nniɣ-awen-id amyag n tigawt d win i d-immalen une action, ayen yeḍran, d lfiɛl, donc d lfiɛl. Amyag n tɣara, nniɣ-awen-id mačči d tigawt i d-yemmal, d ṣṣifa n bnadem. Ad s-tiniḍ ibrik, imliḥ, yettma s-tefkeḍ un ordre, meɛna d ṣṣifa-ines ara ibeddel. Donc, nniɣ-awen-id amyag n tɣara, ulac amgared gar-as aṭas netta d werbib. Arbib, lmeɛna ṣṣifa neɣ un adjectif. Ulac aṭas la différence gar-asen. Amedya, Yizwiɣ. Imliḥ. Imsus. Imriɣ. Wagini i d imyagen n tɣara. Il y a une grande différence gar-as netta akked umyag n tigawt. Maca ɣef wayagi yezmer mliḥ ad txedmeḍ amgarad gar-asen, ad tɛeqleḍ anwa d amyag n tɣara, anwa d amyag n tigawt. Parce que amyag n tigawt iban. Amyag n tigawt d amyag i d-immalen tigawt, d amyag i d-immalen une action, ayen i yeḍran. Par exemple, iruḥ. Iruḥ. Yuɣal. Yewwi-d. Yusa-d. D wagi i d amyag n tigawt akked umyag n tɣara. Nniɣ-awen-id aṭas la différence i yellan gar-asen. Wagi yemmal-d tigawt. Nniɣ-awen une action. Tigawt neqqar-as s tmaziɣt. Amyag n tɣara yemmal-d ṣṣifa n bnadem. Donc, ad s-iniɣ i yiwen, ad s-fkeɣ un ordre, ad s-iniɣ izwiɣ, imliḥ. Yerna, amek ara tetteɛqalem? Toujours, toujours, toujours beddun s iɣri. Iɣri lmeɛna-s i. Toujours yella i ɣer tazwara. I ɣer tazwara n umyag n tɣara yezga yella. Ɣef wayagi izmer ad tɛeqleḍ, yerna banen d acu-ten, nniɣ-awen ṣṣifa. Yettacbi-as ṣṣifa. Yettma ṣṣifa, neɣ un adjectif, s trumit. Deg-s, nezmer ad nekkes deg-s amyag n tɣara, arbib s tmaziɣt. Deg urbib, nezmer ad nekkes amyag n tɣara. Akken diɣen deg umyag n tɣara i nezmer, deg umyag n tɣara diɣen i nezmer ad nekkes arbib. Voilà. Par contre, dagini, ur zmireɣ ara ad kkseɣ amyag n tigawt-agi, par exemple, ur zmireɣ ara ad kkseɣ deg-s amyag n tɣara neɣ arbib. Iruḥ. Neɣ akken ad d-iniɣ rwaḥ. Ur yesɛi ḥetta ṣṣifa, ulac. Voilà, c'est quoi la différence entre amyag n tigawt akked umyag n tɣara. Atan ihi newweḍ-d ɣer taggara n temsirt-nneɣ n wass-agi. Ssarameɣ d akken tfehmem-iyi-d, teẓram d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad wen-id-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-ken i lehna, ar temsirt nniḍen i d-iteddun, ncallah. Ma yella kra ur tefhimem ara gar yimyagen-agi neɣ gar yismawen-agi, acu d amgired i yellan gar-asen neɣ la différence entre ces deux mots-là, ǧǧet-iyi-d commentaire, ad wen-d-ɛawdeɣ la vidéo, mačči d aɣbel. Tanemmirt-nwen.